En það má mér sannig segja að það hafi tekið mig og aðalgest okkar í kvöld talsverðan tíma að ná saman. Við ætlum að spjalla saman fyrir tveimur árum í þáttunum á tali og höfðum bundist á fastmælum að spjalla saman við sjúkrarúmans á Akureyri en forlögin gripu þá í taumana og ekkert varð á okkar fundi. En hann er nú til okkar kominn og það á vel við að fá prest í heimsókn svona rétt fyrir jólin en þá öllu heldur mann sem við getum mikið lært af og örugglega veitur okkur styrk með komin sinni hingað en hann hefur langt skeið sigrast á mótlætun í allri sinni mynd. Bjóðum velkominn séra Pétur Þórarinsson í Laufási. Velkomin Pétur og gaman að fá þig hingað suður. Takk að þér fyrir. Hvernig er heilsan? Hún er bara góð, ég get ekkert kvartað. Þú kvartar ekki? Nei. Sé það strax létt yfir þér, mér sé. Já, ég, það er ekki ástæða til annars. Við skulum byrja á því sem að margir vafalaust vilja vita nú. Þú er háð harða baráttu og meðal annars missbáða fætur. Hefur aldrei komið að þér að bugast? Jú, vafalaust væri ég nú skrökva ég segði það hefði aldrei gerst. En ég hef þó aldrei farið það langt niður að það væri ekki smá vonanisti til þess að hanga á og svo hafa þeir sem er í kringum mig, þeir hafa náttúrulega hýft mig upp þegar maður hefur síið niður. Og einnig verið veikindi hjá konunni þinni? Já, það hefur náttúrulega sett líkastir í kreifningin. Nákvæmlega. En þegar fólk lendir í svona miklu mótlæti og erfileikum, er trúin þá sterkasta haldreipið? Hefur hún að verið hjá þér? Trúin er náttúrulega eitthvað sem að maður byggir ekki upp bara 1, 2 og 3. Hún er eitthvað sem að þróast með tímanum og vex og þegar maður þarf síðan á henni að halda þá þarf hún að vera til staðar. Það þýðir ekki að lenda í erfileikum og ætla svo að grípa til trúarinn sem ekkit hefur verið nærð. Þú er tvímælust rækt að sjálfsögðu þína trú sem prestur en hefur þú aldrei spurt þinn guð í öllum þínum erfileikum? Hvers vegna ég? Jú, ég hef svo sem spurt minn herra, eins og maður kallar hann. Ég hef spurt hann að því hvað í óskapanum hann meinar með þessu. Og ég get viðurkennt það að ég reiddist rosalega við hann þegar kona mín fékk krabba mín. Þá fannst mér eins og hann kipti fótunum undan mér. Og ég átti svona gott samtal við himnaföðurinn, eiginlega með tveimur húshornum. Þar til að við sættum sattur. Já. En það var mér nauðsynlegt að aðeins að fá útrás fyrir þá neikvæðni sem kom og auðvitað grípum maður einhver til þess að kenna og þá var Guð fyrir valinu. Pétur, þú ert sönn hetja og þess ætlum ég að venda kvæði okkar í kross. Því að ef ég man rétt að þá þjálfaði ég að ég meira að segja og spilaði með þér í fótbolta Norður Akureyrar sín tíma. Þú varst íþróttamaður. Já, ég var í fótbolta og hélt að ég gæti spila fótbolta þangað til að ég erði settur í þennan kassa sem við förum öll í. En fótboltinn var eiginlega bara stór hluti af mínu lífi og ég hef bæði spilað fótbolta, ég þjálfað sóknabönni mín í fótbolta og ég ætlaði að gera það áfram. En þú varst alveg, ég man bara eftir því, þú varst alveg rosalega harður og skrófur á köflum. Já, ertu ennþá með marblettina? Já, ég er ennþá með, manst þetta eru komin til húsa ykkur? Já, hvað er sögðu þar? Ég man eftir buksonu þínu sérstaklega. Já. Það er rifnuðu. Það rifnir um sveinsbrettu. Já, við erum sveinsbrettu. En hvað sögðu húsvíðingar þeir sáðu þig koma og er í liðinu? Ég það nú alla hafandi eftir svona rétt fyrir jólin. Nei. En þegar ég byrtist inn á vellinum og þá heyrðist frá áhorfendastæðinu er ekki helvítins presturinn með. Svo mann ég líka eftir því að það var öldungamóti, svona Old Boys og Akureyri, pollamóti, að þá voru menna kvarta yfir þeir og þá var talað og þú værir bara
nánast að jarða alla. Já, menn áttu þessi ekki á því að ég var með full réttindi til þessu. En það, dómararnir skildu þetta og það var ekkert flautað á þetta. Nú, en ég veit þess vegar að þú ert að upplagi káamaður og síðan skiptur gerist liðhlaupi og ferði yfir í Þór sem hefur nú ekki aldeilis verið sangað svona prestvenjum. Nei, nei, ég get alveg viðkjönd það þegar ég gerðist prestur Þórsara 1989 þá gekk ég yfir í Þór og þegar einn harðasti káamaðurinn Kári Árnason sá að ég var kominn í rautt og hvítt þá sagði hann að ég væri í vitlausum lit. En ég sagði við hann að mitt hlutverk væri það að sinna lítilmagnanum þess vegna hef ég gengið yfir í Þór. En síðan hef ég sagt mínum félögum í Þór að þar sé ég meðal jafningja. Það er einn sameiginlegu við vinum og marga sameiginlega vini Pétur. Og það er fótboltamaður Valsarinn og Þórsarinn Halldór Áskelsson sem hefur lent í alls konar erfileikum og sínum mikið yngri en við. Þú gafst honum ótrúlegt tilboð. Já, sko þegar það kom upp að þurfti að taka mér fyrst vinstri fótinn þá hugsaði ég til Halldórs vinna míns að hann var með hásinina ónýta og mér fannst ástæðalaust að henda hásinni, hún var allt í lagi, sterk og fín og þannig að mér fannst sjálfsagt að gera Halldóri þetta tilboð þegar fóturinn var farinn af og talaði við hann en hann kom bara á seint því það var nefnilega kálfasnitsel í matinn hjá kokknum. Já, þannig að þar fór góður hlutur í óskinn. Pétur, alveg dýrlegt að fá því hingað en það er nú komið að því að gestur í mínu hér í sjónvarsal látið ljósið skína, Kallakór Reykjavíkur hefur einmitt nýlega sendt frá sér efni þar sem mörg skemmtileg lög er að finna sjálfsögðu þeirra á meðal lagið Ísland eftir Sigfús Einarsson við ljóð Hannesar Hafstein. Pétur, ég ætla að tilenga þér alveg sérstaklega þetta lag og bið kórinum að kyrja það undir styrkri stjórn Friðriks S. Kristinssonar. Ísland, gjörðu svo vel. Já, þetta var tignarlegt. Tignarlega sungið. Nú margir kvarta á kveina yfir kvefi en það er nú ekki heldur betur verið þinn stíll að kvarta dagana. Nei, ég einhvern veginn hef haft þá lífsskoðun að taka því sem að mætir manni á lífsleiðinu og reyna að gera gott úr því. Og vissulega hefur maður barmað sér svona von í sín eigin barm en svona út í frá þá hef ég reynt að halda andlitinu og reynt að vera jákvæður þrátt fyrir svona ýmist mótlæti. Þeir eru tekist það mjög vel. En mér langar til þess að því að þú er prestur, séra Pétur, að flytja okkur einhver heilræði svona rétt fyrir jólin og þá bara frá einn brjósti svona eitthvað örstutt sem þú myndir bara segja við landsmenn alla. Já, maður getur ekki annað en dást af öllum jólaskreytingunum sem að eru komnar upp, jólaljósin og birtan sem að kemur frá þessum rafljósum. Við búum í heimi þar sem að mikil ljósadýrðir, en á jólum þá þurfum við nú að gera öðru ljósi, gefa öðru ljósi færi á að lýsa innra með okkur sem að ástundi mjög erfitt með að koma stað í allir þessari ljósadýrð og þetta ljós er trúaljósið okkar. Og ef við eigum það ekki jólin þá held ég að öll hin ljósin sem við kveikjum með rafmagni eða kertaljósin þá verða þau sem hjómeitt því að
ef þetta innra ljós, ljósið frá Betlehem, ef það lýsir ekki innra með okkur, þá er hitt allt saman gervi. Og þess vegna get ég sagt við þig og þjóðina, gefum hvert öðru ljós af því ljósi sem við þykjum frá Betlehem. Takk að ég kjærlega fyrir. Það verið gefin út bók nýlega ykkur hjónin. Ertu sáttur við útkomuna? Já, ég get ekki verið annað því að tilgangurinn með þessari bók var að koma heiðarlega fram með það sem að já, barðist innra með manni í þessari baráttu og margir af flestir hafa séð okkur já, yfirleitt hress og brosandi, við hjónin hefur nú yfirleitt reynt að vera þannig en fólk það því finnst því að eigi ekki samleið með okkur, við séum óeðlileg. Í bókinni kemur náttúrulega fram það sem að gerðist bak við tjöldin, baráttan sem að þar var háð. Nákvæmlega. Ég kynntist í lítilega einmitt, eins og ég nefndi í inngangnum, að þegar við ætlum að spjalla saman fyrir 2-3 árum. En ég ætla nú að taka mér það besta leyfi að vitna hér í bókina. Og þú segir hérna á einum stað, Pétur, í niðurlagi bókarinnar, á erfiðum stundum ekkert mikilvægara en að eiga góðan að. Það hef ég fundið, að eiga börn sem maður getur elskað og séð vaxa og dafna, að eiga konu sem leggur á sig ótakmarkaðar hluti svo að fjölskyldunni líði vel og að eiga slíkan ara grúa af ástvinum og vinum sem sýna okkur umhyggju og væntumþykju. Ég veit ekki hvað ég gæti farið fram á meira eða frekar. Nú, við stóðumst ekki mátið, Pétur, heldur leituðum til nokkura þessara vinaðinna og ástvinna og buðum þeim að senda þér og konuðinni kveðju hér í kvöld og við skulum þá kíkja í vina dagatal Péturs Þórarinssonar og vita hvað þar er að finna og við byrjum á því að opna fyrsta vinagluggan. Sæll frændi, þá átt aldrei við þig að leggjast í vörn. Þú ert og verður í sókninni, stálhress sóknaprestur, en fyrst og síðast góður vinur og félagi. Guð blessi þig. Sæll gamli vinur, það er mikið að þjóðin átti að segja á því að þú ert bæði snillingur og hetja. Þannig að ég segi nú bara, Ólafur, hvar er fálkaorðan? Hvar er stórritari að kross með stjörnu? Tvö stykkin orðið eiga fyrir strax. Stokkar, segjum gleðileg jól. Gleðileg jól. Kæri Pétur, ég vil fyrir hönd fjölskyldu minnar þakka ykkur fyrir áralanga vináttu og megi framtíðin vera ykkur björt. Gleðileg jól. Ég og mitt fólk sendi þér, séra Pétur, Ingibjörgu og fjölskyldu ykkar innilegar jólakveðjur. Einnig óska ég ykkur til hamingju með bókina, lifið heil. Kæri Péturs, með baráttu vilja þínum hugrekki og jákvæðni ert þú öðrum til fyrirmyndar og okkur hérna hjá Össuri hvatning til að gera enn betur. Við sendum þér okkar allra bestu jólakveðjur og megið þér og þínum ganga allt í hæginn í framtíðinni. Gleðileg jól! Pétur, fyrir hönd okkar kámanna vil ég senda þér okkar bestu kveðjur. Þó að þú hafir um árið gerst Þórsari þegar þú fórst að kristna þá þegar við sendum við þangað, þá vitum það að þú munt alltaf vera kámaður því eitt sem kámaður er ávallt kámaður. Eða hverjir eru bestir? Kámaður! Getur mig, þú varst nú frekar seinþroska á yngri árum og það var ekki hvernig þú varst kominn til vits og árað og áttarið á því að þú varst í röngu íþróttafélagi. Þú gekkst til liðs við Þór og hefur verið hér síðan og hérna baráttuandinn hefur alltaf verið til staðar og hann kom berlega í ljós að eftir að þú varst búin að missa báða fætiðina þá vildir þú spila áfram með B-liði Þórs í Old Boys. Bauðst til að vera í marki og taka jarðaboltana. Við sendum þér bara út og kveður á norðan. Áfram Pétur! Áfram Þór! Áfram Pétur! Áfram Þór! Kæri frændi, við hér í Krókamýri óskum þér og þínu gleðilegra jóla. Við þökkum ykkur allar ánægjulegu stundirnar sem við mátt í gegnum árin. Vonumst þér að sjá okkur í sumar. Gleðileg jól! Gleðileg jól! Vita mín, þú voru að fyrirgefa þótt að þetta sé eins og lýsing á lambhrúti í sláturtíð. En þínir útlimir kom okkur ekkert við. Á annað er þörf að líta. Það er hjartað í þér og höfuðið sem við helst viljum fá að nýta. Ágæti vinur og bróðir,
Má til með að segja þér frá hvernig þegar það atvikaðist að ég sendi þér litla vísu. Þú talaðir, þú fluttir ávörp í útvarpið sem mér þóttu svo snjöll og vel flutt og þegar ég hugsaði kringum stæðurnar sem þú varst í, þá minnist ég þess ætíð að trúin flytur fjöll. Já, ég tók fram servituna mína og skrifaði þetta. Nafni minn þig merkan ter og mikið þig gustar. Af trúar styrk svo talar vel að trúir sáur hustar. Með þessum orðum vil ég óska ykkur báðum innilega gleðilegri jóla. Komdu blessaður Pétur. Nú er ég gaman að skreppa upp á kapelluloft í háskólanum, syngja og spila nokkur lög og ræða líf og tilveru. En vísu til þín kveða kaus og kem í heimsókn glaður. Aldrei verður lappalaus, léttur, innri maður. Við að heilsa, gleðileg jól. Hlæja og gráta hefur skipst á þrátt. Hlæja og gráta hefur skipst á þrátt. Gleðileg jól, gleðileg jól. Jæja, Pétur, hvernig leist þér á? Er þetta vinir? Já, þetta eru vinir og þetta eru góðir vinir. Án þeirra þá væri ég ekkert hérna og án margar annarra góðra vina þá hefði ég aldrei staðist þetta. En Pétur, það er nú þannig með svona vinadagatal eins og önnur góð dagatöl að það er óopnaður ennþá staðistu glugginn og einhvern veginn í mynd er það nú þannig einhvern veginn að þá er myndin þar ofta staðst og stundum í lit. Stundum ennþá meiri en ég held sig komið að því við opnum síðasta gluggann og sjá bara hvað hann hefur að geyma. Gjörðu svo vel. Það var, eru greinilega ekki bara vinir og sem eru mættur á staðan heldur líka vandamenn og fyrir þá sem ekki vita þá er Erna Þórarinsdóttir litla systir Péturs og textin, þessi frábæri texti í Bljúri bæn er einmitt eftir Pétur sjálfan
þvílíkt fjölskyldumót. Já, uppáhaldstextin minn. En ég held við stöndum öll á fætur hér þegar við þökkum Pétri fyrir allt sem hann er búinn að gefa okkur hér í kvöld og ég ætla að fá að taka utan um hann, ef ég bara mögulega get hér. Þakka fyrir allt sem hann er búinn að gefa okkur. Takk. Það hefum við ekki að heilla. Nei. Þökkum Pétri, Ernu og öllum listamönnunum sem að hér komu fram í kvöld og lögðu sitt af mörgum. Og þá er bara komið að lokum þessa þáttar. Þetta hefur verið yndisleg stund sem ég vona svo sannlega að þið ágætu tryggu áhorfendu mínir hafi deilt með okkur. En leið og ég þakka enn og aftur séra Pétri og öllum þessum fjölmörgum sem komið hingað í kvöld, þá vona ég að við finnum frið í sálum okkar allra. Við skulum ljúka þessu síðasta þætti ársins með dúndrandi jólaballi. Við leitum undir dansskóla Jólasveinalands og báðum þá gáttaþef, skýrgám og stúf að dansa inn okkur inn í jólahátíðina með kærustum sínum. Ég óska ykkur öllum svo gleðilegra jóla og við hittumst aftur hess og kátt á nýja ári. Guð blessi ykkur öll.